Rhagfyr yw mis yr anrhegion, y cyffro sy'n llenwi pob calon. Y seren ddisglair honno sy'n gwenu ag o leio, yn syni ac yn swyno tra bydd hi byw. Ond does na ddim anrheg na seren, mor llachar ar hyd y ffurfafen. Na'r babis ddaeth i'r fasged yn fwndeli bach di niwed, a rwan gawn i glywed pwy i nhw. Teifi Josea a Blodwen, Idris ac Alice Grug Owen, ac yna yn yr hosan Llew Tiwdor William Osian, Isaiah Rhys o Lindan ac Eva Lois, a James Caredig ddaeth wedyn, fo Clara a Maira Jack Oswyn, a dan yr hen uchelwydd mae'n Elglyn ac yn i'r Dafydd, yn canu carol newydd i ni gyd. O ein fona i ori elfed, gronw pwyll a no ar hys. Babis mis rhaid